Salom ras mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda seh kita me ngelakoken sermon kerna Kata Dibata Minggu 20 Juni 2021. Janah i bas paksa enda ope denga siorati kerna Kata Dibata, si pemena lebe mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan reh kami ngataken bujur ku adapenndu. Lias keleng atendu si tetap nemani kami, i bas kami ndahiken dahin kami, terlebih ka pe ndahiken dahin pelayanen si enggo iampekenndu man kami. E maka i bas paksa enda Bapa, seh ka kami ngelakoken kerna sermon, guna ipeseh kami Kata Dibata nandangi perpulungenndu i bas Minggu tanggal 20 Juni 2021 enda. Erpengarapen kal kami Tuhan i bas paksa enda Dibata si mereken pemeteh kepentaren man kami, guna ngangkai Kata Tuhan, bage pe mpesehsa nandangi kerina perpulungenndu. Raduken KataNdu Bapa, si i bas paksa enda, si isermonken kami, tek kami Kesah Si Badia, si ngajari kami i bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak nari, gelahna ngasup kami ngangkaisa bage pe makekensa. I babo si e kerina Bapa, sasapkenndu salah ras dosa kami, gelahna pe metunggung kami igelari anak-anakNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat i bas Kitab Pengerana, bindu 10, menaken ayat 10 seh ku bas ayat 15, janah i jenda iogeken kami Kata Dibata man banta kerina. Kune sekinndu la ntelap tapi la igarutndu, terpaksa kam erdahin ersusah-susah. Pergunakenlah ukurndu si jore jenari bahan leben rencana. Adi nipe nagut ope denga ipelemuk alu tabas, lanai lit gunana pawang nipe. Ranan kalak pentar mahansa ia ihamati, tapi bene kalak bodoh erkiteken rananna jine. Tantangna bodoh rananna, kedungenna bagi kalak jahat mehado. Kalak motu ngeranai lalap, wari si pepagi ise pe la metehsa, la lit si beluh nurikensa kai si terjadi kenca mate. Kalak bodoh ngenca la meteh dalan ku rumahna, alu la erngadi-ngadi erbintuas erdahin. Seh i jenda kerna Kata Dibata. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda, Minggu 20 Juni 2021, seh me kita ku bas Minggu kerna pendidiken. Ngerana soal pendidiken, enda enggo lumrah, enggo biasa, bahkan enggo mbages kal enda icakapken raduken kemajun jaman si genduari enda. Nterem kal orang tua lako erlumba-lumba i bas nekolahken anakna, tujunna kai? Guna ndatken pemeteh ras kepentaren, bage pe ndatken masa depan. Genduari isingetken man banta raduken Kata Dibata ndai i bas Kitab Pengerana si enggo ndai iogeken kami man banta kerina. Sebabna i je ngerana soal pendidiken, uga da gelahna banci anak-anak bage pe kita secara khusus semua manusia banci ndatken masa depan, bage pe ndatken kinihagan, penghargaan arah kai si lakukenna i tengah-tengah kegeluhenna. Salah sada e me i bas pendidiken. Senina ras turang, arah Kitab Pengerana isingetken man banta, nina, "Kune sekinndu la ntelap, tapi la igarutndu, terpaksa kam erdahin ersusah-susah." Adina nulih kita ku bas jaman si adi nini bulangta, alat si ipergunakenna guna erdahin e me sekin i bas ia erdahin. Sebabna kai? La banci lang i bas ia ndahiken dahinna, e me ku juma, alatna si ipakena sekin. Adina ia lako mbuka lahan, ntah pe neka nina kin ndube, neka lahan, neka juma, ia harus mpergunaken sekin guna nateki kayu bage pe ranggas-ranggas, bage pe kai si lit i bas lahan e guna ibersihken memakai sekin. Adina sekin akapndu la ntelap ipake i bas mbersihken lahan, bali ras nini bulangta ndube, ai enggo latih kal akapna erdahin. Enggo susah akapna erdahin. Engkai? Pecah maun tapak tan enda i bas ia ndahiken dahin e. Kedal-kedalen pe banci. Engkai? Harus menguras tenaga guna naktakkensa. Tenaga ikuras meter keri, dahin la mbelang bekas, janah pe banci erbahansa daging enda mesui. Endam soal kepentingen sekin. Sekin enda merupaken alat si ipake, janah harus igarut ntelap. Bage pe kita manusia, ketika manusia tidak diasah atau, ya, igarut, igali kerna pemeteh ras kepenterenna untuk mengolah yang ada bas doni enda, agak susah akapna. E makana harus nge ia mengasah kepenterenna. Em temata i bas minggu enda, mpebagesi kepentaren. Mpebagesi kepentaren. E makana kalak erlumba guna sekolah meganjang, mendapatkan pendidikan yang baik. Kai tujunna e? Nggarut, igarut sekin e, ipebagesi kepentaren e, em temata bas minggu enda. Gelahna kai? Ula susah akapna erdahin mengolah dunia ini, bage pe ula susah akapna guna ndatken masa depanna, ula susah akapna ndatken pendahinna. E makana harus igarut. E la terlepas arah kita selaku orang tua untuk mengasah pendidikan bage pe pemeteh kepentaren anakta. Enggo sieteh pendidikan formal bage pe non formal. Apai pe penting? Pendidikan formal secara pendidikan duduk di bangku sekolah, kuliah, bage pe non formal e i bas jabu keluarga. Apai pe perlu enda i bas ndatken pemeteh atau mpebagesi kepentaren? Gelahna kai? Anak e ndatken masa depan, beluh ia lako mengolah kesempaten, kekuaten si lit, bage pe la susah akapna erdahin. Ayat si 11, "Adi nipe nagut ope denga ipelemuk alu tabas, lanai lit gunana pawang nipe." Jadi, adina raduken Minggu Pendidiken tanggal 20 enda, berkaitan ras masa depan anak si isingetkenna. Adina kita selaku orang tua mungkin, ya, sekarang sudah sampai sekarang inilah pendidikan kita. Tapi anak-anakta bas jabu e masih panjang. Makana nina ndai i bas ayat 11, e ibahan ndai perbandingenna adi nipe nagut ope denga ipelemuk alu tabas, lanai lit gunana pawang nipe. Adina kesempaten emas anak-anakta guna mendapatkan pendidikan je la ia ididik, la ibereken kesempaten man bana untuk mencapai pendidikan, nenggo kenca batas usia, batas waktu, adina ia pagi penyesalan, e la lit nari oratna. Kita pe bage kang. Jadi genduari kita selaku orang tua tanggung jawab ketika kita memiliki anak-anak i tengah-tengah jabuta, tanggung jawabi untuk pendidikanna. Jadi, ola gampang-gampang saja siakap selaku orang tua tanggung jawab adina la isekolahken anak. Ranan kalak pentar mahansa ia ihamati, tapi bene kalak bodoh erkiteken rananna jine. E termasuk ku bas pendidikan non formal. Sebab adina berbicara soal ranan, ya, ngerana, tutur sapa, ya, tutur kata anak, e mbelin kal pengaruhna arah pendidikan non formal e me i bas keluarga. Kita pe selaku orang tua, tanpa kita tidak sadari, sudah mendidik anak kita, baik atau tidak, terlepas dari ranan kita, ucapan kita, cakapta bas keluarga. Lit iidah kami, ibegi kami langsung. Sada keluarga, sekalak bapa ras nande, ngerana man sekalak anak dilaki tengah-tengah jabu, umur kurang lebih 6 tahun, iperengkona lalap anakna e. E makana anak ndai pe ngelebuh nandena ras bapana, ntahna pe negur nandena ras bapana, "Ke mana kau, Pak?" Ya, "Apa maumu, Mak?" Jadi dahndu bage-bagem kari ranana. Itu adalah pendidikan. Ya, sebabna sendah kita ngerana soal pendidikan. Dari ucapan kita selaku orang tua, pendidikan non formal i tengah-tengah keluarganta, e banci mendidik anakta, baik atau tidak. Em ndai ayat 12 mengenai ranan. Ya, tutur kata. Tantangna, bodoh rananna, kedungenna bagi kalak jahat mahado. Adina la iperbaiki soal pendidikan pemahaman sekalak anakta i bas soal kepentarenna, i bas tutur kata rananna, ai enggo banci ia ras kalak bodoh. Kai-kai kari belasina, tanpa iukuri, adina kalak bodoh dahndu bage. Dia mengatakan langsung sebelum berpikir. Adina kalak pentar dahndu ikataken, dia memikirkan dulu sebelum bertindak atau mengucapkan, mengatakan. Beda. Gelahna kai? I bas wari si pepagi, ise pe banci metehsa makana anak e, anakta e enggo ididik, baik formal maupun non formal. Jadi, senina ras turang, lit ulih, adina kalak pentar, kalak bodoh mautu, apai pe enda lit ulihna. Ayat 15 enggo kal jelas ikatakenna, kalak bodoh ngenca la meteh dalan ku rumahna. Alu la erngadi-ngadi erbintua si erdahin. Kalak bodoh ngenca la meteh dalan ku rumahna. Uga me akapndu adina sekalak jelma la meteh dalan ku rumahna, ku rumah orang tuana, ai uga kal pe dahndu enggo melinglung jelmana. Ngerana ningen soal kepentaren, ai uga kal pe labo nari iangkana, sedangken dalan ku rumahna pe la tertepetsa. La tertepetsa. Genduari senina ras turang. Arah kata Dibata enda, bagem ndai isingetken i bas ogen 2 Timotius, nina ndai, ya, i bas ogenta, isingetken i jenda. Pembarkenlah berita e, subuk tengteng ras la tengteng paksana, terusken gelah beritaken. Cidahken salah kalak, persingeti dingen pegegehi ia, sanga iajarkenndu ia alu dem kesabaren. Berarti, pas ras la pas untuk mendidik i tengah-tengah keluarga, ntahna pe anakta, bage pe kalak si deban, la banci lang kepeken senina ras turang. Harus enda ibereken pemahaman, kesempatan, pendidiken arah kita lebe nandangi anak-anakta. Bangsa Israel i bas mendidik anak-anak i tengah-tengah jabuna, itu bermula dari keluarga. Non formal ninta ndai. Berarti bukan pendidikan ia duduk di bangku sekolah ataupun kuliah. La e si utama. Tapi bangsa Israel mendidik anak-anak mereka menjadi pintar, bijak, itu bermula dari keluarga. Bangsa Israel identik untuk mendidik anak, ia ikatakenna namaken tengguli i bas biberna. Tamakenna tengguli i bas biber anakna. Ai makana adina tengguli akapndu tamaken i bas biber anak. La palah anak, kita sendiri kalak dewasa tamaken tengguli i bas biber, uga kal pe mis nari nge si dilat. Mis je ikataken orang tuana ndai. Adina kam ndalanken patuh man kata Dibata, begiken pengajaren e, ntebu masa depanndu, bali ras tengguli si idilatndu. Bagem iajarkenna, berarti ada teori dan ada praktek langsung yang mereka kecap, rasakan ketika mendengarkan ajaran didikan dan percaya kepada Tuhan, hidup akan menjadi manis. Bali ras tengguli. Janah adina ikataken tole sieteh pengajaren, ajarkenlah e nina, ajarkenlah e, ikatkenlah e, perentah Dibata e, itu mendidik. I bas perdempaken, pergelangen tan, binangun tiang, binangun rumahndu, i ja pe ajarken lalap e. Itu merupakan waktu yang mereka pakai Semuanya untuk mendidik anak-anak mengenai pendidikenna. Em kentalna bangsa Israel untuk mendidik i tengah-tengah jabu, mendidik anak mereka mendapatkan masa depan yang baik. E makana seh asa genduari pe, dunia juga mengakui bagaimana pendidikan ntahna pe kepentaren kalak Israel sampai saat ini. Luar biasa sekali, adina kita makeken Kata Dibata si iajarken i bas Kitap Kuan-kuanen 1 ayat 7, e peseh man anak-anakta. Guna ndatken pemeteh ras kepentaren la banci lang bena-benana e me erkemalangen nandangi Dibata. Babailah anak-anakta erkemalangen man Dibata. Dari mana itu? Dari keluarga kita. Pendidikan non formal. Gelahna kai, ketika anak-anakta enggo erkemalangen man Dibata, kerina e semuanya itu akan diberikan kepada anak-anak kita. Kita melakukan pendidikan dan proses itu kita jalani. Bage me ndai, sehken, beritaken kata e, pas la pas, janah nasehati ia nina ndai i bas ogen, em ndai kaitenna mengenai temata mpebagesi kepentaren. Ngerana soal mpebagesi, e me melatih, mengasah, dan mempertajam. Em adina mpebagesi. Seri ras Pengerana 10 ayat 10, igarut sekinndu nina ndai, em temata mpebagesi, melatih, mengasah, dan mempertajam. E gunana untuk masa depan anak-anakta. Tole pe, adina ngerana soal kepentaren. Kepentaren bukan hanya berbicara soal akal, ntahna pe IQ, tapi kepentaren temata wari enda ngerana soal spiritualitas. Sebabna, nterem kalak mendapatkan pendidikan yang tinggi, S2, S3, profesor, guru besar, ketika dia tidak memiliki Tuhan, iman, kepercayaan, bisa menggunakan pemeteh kepentaren e salah guna. E makana banci merugikan orang lain, bahkan merugikan diri sendiri, mengorbankan orang lain, bahkan mau mengorbankan diri sendiri. Em adina me sekolah meganjang, tapi la erkiniteken. Penting sekali mendapatkan pendidikan yang tinggi, sekolah yang tinggi, tapi tidak kalah pentingnya dengan iman. Ilmu tanpa iman buta, janah iman tanpa ilmu hampa. Jadi apai pe enda penting, ilmu, iman, pendidikan enda ras kiniteken enda si mamahken man anak-anakta, gelahna banci enda ndatken masa depan yang baik. Si terakhir i jenda perlu isingetken kami, bagem ikataken i bas istilah 1T tambah 4B. Ya, i jenda ikataken man banta senina ras turang, 1B tambah 4B. Apa 1T? Yaitu Allah yang tunggal. Em soal benana pemeteh ras kepentaren erkemalangen man Dibata, utamaken 1T, Tuhan, erkiniteken man anak-anakta i bas pendidiken, e maka tambah 4B. Apa 4B? 4B, B yang pertama yaitu beriman, B peduaken berilmu, B yang ketiga belajar, B yang keempat adalah berdoa. Bagem si mamahken man anak-anakta, gelahna banci ia mendapatken masa depan dan mengasah, menggali, mpebagesi kepentarenna e arah Kata Dibata. Selamat mendidik anak-anakta mendapatkan masa depan yang baik, bage pe paguh, kokoh i bas erkiniteken man Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Kata Dibata enggo begiken kami. Ajari kami, Bapa, khusus selaku orang tua, gelahna banci pe mendidik, mengajar anak-anak kami erpalasken kiniteken man Tuhan. Pendidikan formal, kundul i bas pendidiken sekolah perkuliahen, e merupaken hal yang kedua, si utama e me erkemalangen man Dibata. Kesempaten man kami selaku orang tua untuk mendidik anak-anak kami, ajari kal kami, Tuhan, guna makekenca. Janah kerina serayan-serayanNdu i bas mpeseh kataNdu i bas Minggu tanggal 20 Juni 2021 enda, berekenNdu pemeteh kepentaren man bana, gelahna ngasup pe mpeseh kataNdu e, bagi si ngena ate Dibata saja. Sasapken salah dosa kami, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin.